Dans le cadre de ses actions philanthropes, le candidat député national de la circonscription de Katanda et fils du terroir Alphonse Toussaint Moulumba a fait preuve d'une grande générosité envers les malades du centre hospitalier universitaire Notre-Dame de l'Espérance de Kabois, dans le territoire de Katanda, dans la province du Kasaï oriental. Le vendredi 22 septembre 2023, il s'est rendu dans cet établissement où il a payé les factures et libéré tous les malades qui étaient bloqués faute de paiement. De la pédiatrie aux soins intensifs, en passant par la maternité, la médecine interne et la chirurgie, il a échangé avec les patients qui ont salué son cœur plein d'humanisme et d'empathie. Après avoir réglé toutes les factures à la caisse, il a remis en main propre aux malades leur bulletin de sortie qui l'ont vu comme un ange venu du ciel. Sa visite n'est pas passée inaperçue auprès des habitants de Kabois, qui ont appris la nouvelle et se sont introduits de force dans les installations hospitalières pour ovationner celui qu'ils aiment affectueusement, laissant chants et autres activités. Pour les honorer, Alphonse Toussaint Moulumba a improvisé un échange sous l'arbre avec la foule, tout en soulignant que ce n'était pas le moment de faire campagne électorale. Mwena bwalu butuli bakongwilebu Alphonse Toussaint Tshitenga amona musindu kai wa kunambila kuhenda mei makesa aji mwenda nao tuli tumwakidila ni chikaji. Tshitenga Mulumba Alphonse Toussaint yene jisanga ja bunyi wa kuikala munkashi mwenu lelo yumu mwana bakwa bakwata maploma simomu. Ah, félicitations. Ah, twasakijila wa bunyi nyuso bakwa kunela twasakijila ba papa ba mama ba nsonga bantu bonso bali balo bwa kutwakijila lelo twasakijila kwene myaku inji wa kwamba ibwa kulejo jisanka jiji mu moyo wanyi to. Ah, mu myaku mikese itabayo ko kutwasakijila wa manza. Ya chabushuwa nanyi mwanetu Pierre Wambini mema nji candidat uh, ku niveau ku députation nationale. Bwa kumona mushindu kai wa kunwa kwila kuchimba mwenda wa bukalenga simomu. Kaji njumanya bwananyi ni territoire mujuma wa Katandeu kamuheta bantu babunyi. Kaji bantu babunyi abu bemunwele koku konku bwa kumanya nanyi mbatwenzele chingai njumanya nanyi muntu yonse eu tetu baye muntu ku muntu kuji bantu babunyi kimba manye chiji benza to. Kaji lelu chena mulo bwa kampani to bwa kampani kinkanyi kubanga to simomu. Lelu njumulwa bwa kwanyu kunwele ko kwanu moyi chanana. Na hamvu mu mulongolo bwa kulo lelu bana betu bavumwa be mala babangambi bwananyi mbaka visite babeji mu hospital. Kubona mushindu kai ujibuba bakenga batata bakwabu bakabayicisha ngondu yibiji yisatu. Bwa 100 000 francs, bwa 10 000 francs, bwa 17 000 francs. Kakuyi mushindu abobu kuloka buto. Nangu chintu achi. Tshia nsami ku muoyi bikole. Anga lelu ngambi ni kumpala kua meme kulua bua kuanyi kuela bantu muoyi, nganyi nkasamba koku betu badi mu hôpital abu, badi bashiye bana hambelu, kabayi mushindu wa kumona mama wabu to, kabayi mushindu wa kumona papa wabu to matuku a bungi. Ke bualu kayi twayikidi koku ni ba docteur kuntu aku, twayikidi nabu bua kumona mushindu kayi wa kubalola bulelu eu. Bualu kakuena mushindu wa tetu kujamba ni tudi bena mu Katanda hadi umwe wa kutetu ni mputa usama to. Kakuena mushindu wa tetu kujamba ni tudi ba mu Lukalenga, bana ba muntu bakuabu betu bonso basomba mu hôpital, kakuyi mushindu wa kubalowesha to. Katuena mushindu wa kuamba ni tudi bana ba mu Katanda, ikala mukuabu ukenga kayi mushindu wa kulonga kalasa to, ukamulonga kalasa mujikije kakuyi mudimu, tetu tusomba tuamba ni tudi ba mu Katanda to. Bintu abi mbiakala bimpa bishintuluka. Nanku tshidimu etshi tutushintulula malu awo. Tshidimu etshi tumone mushindu kayi wa tetu kuela meji, kumona mushindu kayi wa kuteka bantu badi ni mushindu wa kutuakuila kuchima mwendo wa bukalenga. Kadi yikala kampanye kabanga ni tuhingana wali mpinjeo kampanye kinkanyi kubanga tosimomu wali mimpa twenza malu tunemeka meyi mikando ajitunga. Meyi mikando ajitunga jatuleje ni kampanye kinkanyi kubanga mpinjeo to kaka banga mu November. Kadi meme tshena bua kuinjila bua ne kampanye kabanga bua kulu kunwela moyi to. Kibwalo kayi ngami ni lelu. Kampanye kinkanyi kubanga to tshena mulwa bua kampanye to kadi ni mulwa bua kunwela moyi tshanana. Nanku twasakijila wa bunyi. Twasakijila wa bunyi jilo ja nyeji nja kumpala. Nimpingana kabiji bua kunumona koku. Nimpingana musangu ibiji mwisatu mwinai ni misangu ya bunyi. Nimpingana bua kumona kukuyikila koku ni bantu bonso bua kumona mushindu kayi utuji bua kutantshisha territoire wetu wa Katanda. Nangu lelu twasakijila wa bunyi mbangambile bua nanyi nitwikala koko nashi nitumai tukese twa kuno mwabe usimomu. Nanku mema ni ngelo koko ba papa ni ba mama betu abo moi nashe bwa 5 minutes ni bansonga nashe bwa minute 5 chana ni famille yonsu lelu uvoni mubeji mukala mu hospital amara wa kusanga yenzanyi asaka. Tudi bua kututshila ku honorable wetu Tshikaji. Il a prononcé ces mots sous les applaudissements et les acclamations de la foule. Alphonse Toussaint Mulumba a terminé son discours et a salué les habitants de Kabwa, qui se sont dits très honorés par sa visite et ont manifesté leur volonté de le voir à l'Assemblée nationale pour défendre les intérêts des fils et filles de Katanda. Face à la presse qui l'accompagnait, Alphonse Toussaint Mulumba a déclaré: En fait, je suis venu, je peux dire, en visite familiale, voir mes frères et sœurs, nos mamans. J'étais curieux d'entendre qu'il y a certains d'entre eux qui perdurent ici à cause d'une dette de 7 000 francs, 17 000 francs ou 20 000 francs. Alors, c'était juste une visite familiale envers mes frères et sœurs du territoire de Katanda. Je suis venu simplement les saluer et voir dans quelle mesure nous pouvons être d'une assistance capitale à eux. Alors, personnellement, je suis venu m'enquérir de la situation de l'hôpital, premièrement. Mais même si c'était une prise de connaissance, je ne pouvais pas être indifférent à la souffrance de nos mamans et de nos papas qui sont ici. Alors, c'est pourquoi j'ai voulu qu'on les libère d'abord eux. Et puis, j'ai échangé avec le médecin responsable. J'ai quand même eu une idée de ce qui se passe et des défis que rencontre le centre hospitalier universitaire Notre-Dame de l'Espérance. Alors, c'est une première qui annonce une prochaine visite pour certainement voir dans quelle mesure nous pouvons amener notre soutien au centre hospitalier. Parce qu'il n'y a pas de prestige en quelque sorte. Les médecins le savent, il n'y a pas de prestige à être médecin en milieu rural. Mais ceux-ci continuent à consentir des sacrifices pour maintenir les soins de nos villages, les soins de notre communauté. Alors, une première qui annonce une autre visite qui sera un peu plus pragmatique pour saluer le centre hospitalier universitaire Notre-Dame de l'Espérance. Abonnez-vous sur notre page Mbujimayi Ma Ville.